Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Tugum Vector Farm, yang kali ini akan membagikan sebuah video cara mengobati ayam ngorok dengan cepat dan tepat. Sebelum kita saksikan video ini, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen, dan dukung terus channel ini agar terus berkarya dan berkembang membuat tutorial-tutorial yang lain. Yang pertama, kita siapkan air bersih ya, dengan wadah yang secukupnya, dan bulu buat mengoroki ayamnya. Lalu kita siapkan parut dan kunyit ya, secukupnya seibu jari lah, dan bawang putih seibu jari ya. Kemudian kunyitnya kita parut guys. Kita parut biar lembut, biar enak masuknya ya. Kita parut pelan-pelan guys ya, jangan lupa ngopi guys ya. Lalu bawang putihnya kita parut juga pelan-pelan guys. Usahakan kalau ngobati malam hari guys, soalnya habis diobati itu istirahatnya agak lama. Insya Allah kalau sudah diobati malam ini, besok pagi sembuh ngoroknya guys, nggak ngorok lagi ya. Nah, jadinya seperti ini guys. Nah, lalu kita ambil ayamnya guys. Nah, kita ambil ayamnya, ini jadikan dua bagian guys. Nah, kita koroki dulu ayamnya pelan-pelan. Sambil ngorok ayam, nunggu ngorok ayam, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Nah, ini lendirnya guys, lendirnya banyak banget. Nah, usahakan ngoroki 3-4 kali guys, biar benar-benar bersih lendirnya. Kita koroki lagi. Ayamnya ndak mau nih guys. Ndak apa-apa, kita koroki pelan-pelan aja. Kita koroki sampai benar-benar nggak keluar lagi lendirnya, baru kita obati. Obat yang tadi bikin bawang putih sama kunyit kita jadikan dua bagian, kalau satu kebanyakan guys, kasihan ya gitu ya. Insya Allah diobati malam ini, besok pagi langsung hilang ngoroknya. Walaupun tidak ngorok ya bukan langsung sembuh, mungkin 3 hari lah. Kalau 3 hari mungkin sembuh total guys. Jangan diumpat dulu, nanti kambuh lagi ya. Kita kalau ya seperti ini sudah 3 kali 4 kali ini mungkin sudah nggak ada lagi lendirnya. Kita taruh, kita ambil obatnya, jadikan dua bagian, kita lolohkan ya ke ayamnya. Yang pertama cuma segitu aja guys. Kita ambil lagi yang terakhir, kita lolohkan lagi. Biasanya ayam akan bersin ya, yang kita bersin itu liurnya yang di dalam pasti keluar ya. Sampai di sini dulu percobaan kita dalam video mengobati ayam ngorok yang ampuh, cepat, dan tepat guys. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.